médailles et revers, comme dans les étangs soupis dans les bois. Dans plus d'une âme, on voit deux choses à la fois. Victor Hugo, rayon et ombre. Ah, qu'ils étaient gentils dans leur joie enfantine, tenant d'une main rose une grosse tartine de pain blanc que le père en suant leur gagnait, et leur marche qu'un chant rustique accompagnait se prolongeait, joyeuse, à l'ombre du feuillage. Mais ces chérubins blonds mettaient tout au pillage. Dès qu'un insecte, ouvrant ses ailes d'or, passait, qu'une abeille au soleil étalait son corset, ou qu'un papillon blanc, le printemps s'égaye, comme les fleurs qui volent, enrichissait la haie. Il jetait ses cailloux préférés et son vol. Si, parmi les rameaux, le chant du rossignol s'épandait, comme un son langoureux de guitare, il troublait le concert par un sifflet barbare. Leur seul aspect faisait enfuir les moucherons, qui s'abritaient, craintifs, dans le creux des vieux troncs. Et la fleur, sur laquelle un doux souffle voltige, quand ils étaient passés, gisait près de sa tige. Ils couraient, s'enivrant de meurtre et de butin, et plus ils faisaient mal, plus leur rire argentin, comme une moquerie, éclatait sur la route. Soudain, l'un d'eux s'élance à la prairie, où broute un troupeau de moutons que garde un vieux berger. Sur l'écorce d'un chêne, il pose un pied léger, s'attache comme un lierre au bout de chaque branche, grimpe comme un chat, puis, haletant, il se penche et jette aux compagnons rangés sous l'arbre un nid que la bande joyeuse, en chantant, dégarnit. Cruels enfants, de prendre l'oiseau secoué, que du cœur et de l'aile il n'a pas à préserver. Que dirait votre mère en pleurs si des méchants arrachaient de ses bras ceux qu'ont bercé ses chants? La dureté pourtant n'est qu'une ombre à leur âme. À peine avait-il fait cette action infâme et partagé les yeux du nid ensanglanté, que voyant un vieillard aveugle et tout voûté, en haillant contre un mur couché comme un homme ivre, ne pouvant plus porter son fardeau, ni poursuivre son chemin douloureux, ils coururent vers lui, pour qu'il se relevât, grâce à leur tendre appui. Alors chacun s'empresse, et chacun d'eux s'obstine à donner au vieillard un morceau de tartine, à lui prendre la main froide en l'encourageant, à toucher ses cheveux que l'âge a fait d'argent, à porter son fardeau dont leurs mains sont avides. Et l'aveugle sentait des pleurs dans ses yeux vides, et marchait rajeuni dans ce groupe d'enfants, dont il aurait voulu voir les fronts triomphants. Ainsi l'enfance est douce, et souvent au jeune âge, plus que chez l'homme, c'est la bonté qui surnage.